Анвар МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, дун 7 шумарав чи вугеб мехалъ вачӀана гьав жер инсуда аскӀоха. Гьеб гъосдаги гьоркьоб букӀана 10 сон. 10 сон бугев чи гьанже гъов дидаса гъосул гӀаданлъиялъул бицараб мехалъ, гъосул букӀараб гӀаданлъиги, гъосул букӀараб цо яхӀги, намусги, бихьинчилъиги. Дидаса гъов чи гьитӀинавлъун гуронани кӀудиявлъун киданиги вукӀин. Гъов жинда гӀелму-малъулев мугӀалимасул вас вугиланги батила, кин букӀун батаниги, киданиги гьав чиясдаса цеве тӀаде вахъина дун хехгун абунани, киданиги дун гъосдаса цеве жидеда вахъун бажаричӀо. Дун вахъинелде чайги хӀадурун, чайги гьабун вахъинавулаан гъос. 10 сона дидаса кӀудияв чи дидаса гьитӀинав тун вукӀунаан. Гьанже эменги чӀаго вукӀаравго ниж хадуб, цо рикӀкӀада, цо гӀемер гӀадамал рихьулареб бакӀалдена ГӀусман ХӀажиясда аскӀов ана. ГӀусман ХӀажиясда аскӀовги цадахъ вугӀан дунги гъовги. Дувагиха. Гъомехани дун 23-24 сомарав чи вукӀана, гъов 33-34 сомарав чи. Дора ругеб мехалъги гьебго къагӀидалъ. Киданиги жиндаса гьав гьитӀинавги вуго, гьас цо жо гьабизе ккела, квен гьабулеб букӀа, бакӀарулеб букӀа, чай тӀолеб букӀа. Кинабниги жоялъе гьитӀинавлъун гуронани гьев чияс киданиги бихьизабичӀо гӀамал-тӀабигӀат. ГӀажаибаб гӀамал-тӀабигӀатги, гӀажаибаб рукӀа-рахъинги, гӀажаибаб берцинаб тӀабигӀат бугев чи вукӀана. Гьанже Аллагьасда хадубги доб, гьанже дов КӀалбиччакъалъ бакълъухъе вачӀунелъулха кир букӀун ратаниги, бакълъухъ вугев чи. Къаде, дурго росулъ гьабулеб иш тӀубараб мехалъ къаде какги бан, гьев чи обязательно гӀаса вачӀунаан, доб инсул хабар эседе нижеда кӀалги къабул гьабизе. Кидаго букӀараб жо бугеб. Цониги къоялъ гьагъадинаб гьитӀинаб лъимералъул нижедаса гӀажаибаб тӀабигӀаталъулги, гӀажаибаб рукӀа-рахъиналъулги. Гьанже ГӀусман ХӀажиясда аскӀов ругеб мехалъги, доб дица гъос цо къокъаб заманалъ жанив жиндир мугӀалимасе гьабураб адаб цо 10 соналъ дида гьабун бажаричӀо. ГӀусман ХӀажиясе гьабулебгиха. 10 соналъги бажаричӀо дида гъос цо къокъаб замана жанив гьабураб дир мугӀалимасул адаб. Гъодинаб рукӀа-рахъинги, гъодинаб тӀабигӀатги. Гьагъаб жо бугоха ислам, гьагъаб жо буго дин, гьаб жо буго гӀаданлъи, гьеб жоялде ахӀула нилъ исламалъ. Гьагъаб жо буго дин, динил абулеб жо какги бай, кӀалги кквей, мажгиталде хьвади гуро. Дин буго дуниялалда тӀад, ракьалда тӀад кин инсан хьвадулел малъулеб. Гьелъие бокьараб бакӀалда бачаниги, мугӀалимасдехун, мутагӀалимасдехун, гьудул-гьалмагълъиялдехун, хъизан-лъималаздехун, цоги божи-бокьараздехун, кинаб тӀабигӀат бихьизабизе кколеб букӀун батани, гьеб тӀабигӀат нилъеда мисаллъун бихьизабуна ГӀабдулла МухӀаммадица. Гьанже Аллагьас нилъ киналго гьаб дуниялалъул ин ругел чагӀи руго, Аллагьас дура алжаналда данде гьареги киналго. Амин, амин. Хадубги гьаб бакӀалда гьаб хӀалтӀи байбихьараб мехалъ, хӀалтӀизе щив гьанив унев вуго, фундамент лъолеб мехалго, лъица инструмент кьолеб буго, щив гьанив хӀалтӀизе ине вугилан хадуб балагьун чиги, щивасул рокъойги рачӀун, кӀалал гьикъулаан гьаниб нилъ. Мун гьениб щай хӀалтӀизе арав, мун гьениб газа щай кьураб, дуца гьениб бели щай кьураб? Гьедин бугеб заманалъги гьеб бакӀалда тӀоцеве дов Сайфудинас кутакалда гьаб бакӀалда цоясул тӀадеги чӀун, щуниги чи кумекалде вачӀун гьечӀонаниги хӀалтӀи гьабуна. Байги бихьана, гьелъул хӀалтӀиги гьабуна. Хадуб, Нечаевкалъул чагӀаца цӀакъ цӀодораб Хучадаса рукӀа, Дагъбашиса рукӀа, БетӀи-БетӀиял росабалъа рукӀа, гӀолохъабаца цӀакъ кӀуди-кӀудияб кумекги гьабуна, кутакалда хӀалтӀиги гьабуна. Гьанже Аллагьас гьезие гьеб гьабурабщинаб жо аза-азарде бахинабеги, бищун хӀажатаб къоялъ нилъ дуе щвезе ругелъулха, дуа кутакалда нилъ хӀажалъизе руго дура. Гьеб хӀажатаб къоялъ Аллагьас гьеб бакӀалда батизеги батаги. Гьеб абураб МухӀаммад бихьизабураб мисалалда рекъон аб общество бачинеги, аб цӀунизеги Аллагьас киназего тавфикъги кьеги, къуватги кьеги.